ningsingba thoktraba matamdagi saktam saklon kaidana taibang mioiba aikhoibu soiki ngam kidanaba senabiduna khunairolgi chanabi kayabu yokhat piriba aikhoigi tanglab lan ama hairabadi paurau sing asisu amani Akashbani Imphal gi ipau kangbuna leptana sanduk sariba thauramgi ngasigi tangkak asida puduna laksari iramdamgi paurau pautak taramanga subat tangkak Ahanbada huranba nakokta napi pakle hairiba paurau asigi nungi oiba samlapa waroldi huranba amana magi ahaiba lausing sizinaduna migi inkholda hauzariba mana masingdu hurale huranbaduna kananasu khangkhidare khanjaduna karisu taurudaba saduna masama u kanthokduna miyamlakta tillare huranbaduna kanthokpada chithahoba makokta pakpa napidu ubada inkhol mapu adunadi irai laina khangkhre aigi inkholda marang kaina hoba napidu magi makokta pakle insang napi huralibasi mahaksini haiba phongna khangle taibang lonchatta hairagana mioi amana aron athup amat taururaga mina khangkhragani haiduna tawdaba saduna lochinaba honabada tawthorakpa ngangthorakpa mawong matau sajat lisattuna miyam lakta tongan taba oina thoktuna irai laina khanglaba matangduda akhangba obana huranba na kokta napi pakle haiba wafamsi adumak hainei paurau asina miyamda pibiramliba paujaldi huranba minamba aron athup tawba phatte adumak khanglai haiba phongdokli mathangda taibang migi khudol anida pakpa maidi yengba ngamde aduga yangkok muk pakpa samu mamaidi yengba ngammi hairiba paurau asigi nungi oiba samlapa wafamdi thabak thauram amabu oiro mithoi mihen tanababu oiro kanagadaba leirabadi icha isu sagai nateida khangna chanabada piningba oheningba haibasi thamoida adumak phaunei asumna aina thaubu oiduna natraga makok chingduna thauram amagi asoi angam senabada yengsinbada aigi oiba mina soirakpa adubudi sakmai yengnaduna khangsinnadana yengsinnadaba yauribani atopa khangna chanaba natabadadi aigi tawfam thokpa ithaudu adumak tauribani karigumba khongpham sakmai yengduna aranba asoibu usinnadaba matangda taibang migi khudol anida pakpa maidi uba ngamde aduga yangkok muk pakpa samu mamaidi yengba ngami haiba matangduni haina hainaba wafamni pauro asina khoida pibiramliba paujaldi mioibana hingbada kanagadaba leirabadi sakmai kharata oirabasu yengnai haiba phongdokli mathangda patlingaidadi hayingda sunnonjau hairiba paurau asigi nungi oiba samlapa wafamdi apomba apatpa hairiba leina asimaktabu hayingna yamna tongningba mafamni haying hairiba jiba asidi amot akaida tongba leina laichat sandokpada tengbangba jibasu oiribani patliba pomliba miduna anabadugi chaina khanglingaida hayingna tongsilakpa haibasi nungaifam khangdabagi mathakta phattabasu oiribani miduna patli pomliba mafamduda hayingdu tonglaktanaba phana humdoktuna hotnajarabasu hayingduna tana tongsilakpa matangda upai leitraduna nariba miduna hayingda apatpa mafamsidadi tongbirakanu haina haijaba phawba yauribani taibang lonchatta hairagadi awaba khudong thiba nanglingaidadi achouba macha khaidana kanbiba ngamgadaba mida mateng niba kaidi kharadang pangbirakpada awabaduda kharada oirabasu kanagadoribani pauro asina miyamda pibiramliba paujeldi pambai leraktraba matangdadi miyamna hanthare haina khanariba midudagi phawba mateng niba yauribani mathangda napam khabai ama nupa mayungi khabai ama hairiba paurau asigi nungda phumduna yauriba wafamdi ningolna mayum makai pandringai mama mapagi nakta leiringai dadi magi haurakphamdugi chatnabi chakcha yuthak silam sintha chatnabi sing aduga iroinana haurai taibangi chatnabigi matung inna mayum makai pankhrabadi magi nupa mayumdugi leiramliba chatnabi aduda tinki mafam aduda chatnaramliba chatna lonchatsing aduda mapam lamdamdadi thengnaраktaba kayasu tamduna hainanaba hotnaki asumna mioibagi punsi asi chanabigi matung induna khong thanglibani mafam amaga wangang sangang sakcha yuthak phijet khara khenaba leirabasu leiru mafam dugi chanaramliba mong matau aduda induna chanaribani
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯄꯥꯝ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯝ ꯆꯠꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯇꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕꯗ ꯊꯤꯟꯊꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯅ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ, ꯇꯥꯒꯟꯕ, ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯁꯌꯥꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ, ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪꯕ ꯑꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯋꯥꯡꯃ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯆꯥ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯋꯥ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯛꯄ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧꯅ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞ ꯏꯅꯥꯠꯄꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯛꯇꯥꯛꯆꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ パꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕꯤꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯣꯔꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁꯇꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯀꯤ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯩ꯫ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯨꯝꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯀꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃꯁꯨ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯩ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯣꯟꯆꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯗꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖꯅꯗꯦ, ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄ, ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯡ ꯆꯠꯂꯛꯏ, ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯛꯏ
Hairiba paurau asi mamangaigi phunga wariga loinana chatminnaba angangsingbu lausing leinaba hainaramba paurauni pautakni. Lairaba mama mapaduna yokpa thakpa ngamlaroi khanduna machadubu thoklaba ama taukrasanu haiduna chingda puduna tumhanduna thanamlui. Angangduna mikap thorakpada mama mapa leiramdrabasu mayungi kananaba sing akangba khunduna kokthongnaduna mayum tamna halakhi. Amukna sizakrasanu haiduna achenba turel ichelda langthakibadasu mapana iruptuna nga pharau hairibani khanduna nga pharaga mayumda halakhibagi warini. Wari asida yauriba paurodi suba nomat tandaba hingbada sangba polam khudingmak isana honajaduna tanchinba thabak ngamba amadi migi mateng ngaidaba haibasina tungkoina watta padana hingi haina paujel oina miyamda phongdokli. Mathangda khudub taret setpa nangna ngamdraga khudub mari setpa aibu ngammu haiba. Hairiba paurau asigi nungda yauriba wafamdi khudub taret haibasina taklibasi maitai nupa amana setliba khudai amagi asangbani aduga khudub mari hairiba asina maitai nupi amana setnariba phanek amagi asangbani. Paurau asida hairiba asina khudub taret sangba khudai setpa nupaduna pangthokpa ngamdraba thabak tubu khudub marigi phanek setlibi nupiduda pangthoku haibani. Paurau asigi nungda yauriba wafamdi taibang pansida hingba matamda papi haina khaiduna hinglibani. Nupagi sinpham nupigi sinpham haina tongan tongan basu khaiduna leiribani. Pangdaba nupa suningdaba matan tanbaduna magi mathau adubu magi nupiduda tau haina inchinbani. Paurau asina miyamda pibiramliba paujeldi khunai sida phurupki chanabi induna nupa nupi yumbal minaduna leiba matamda nupasu nupa thokna magi mathau pangthoktuna hingba phai nupa thoktaba pangdaba nupadi sothagani nupina fana kanna su nomlabasu imungdu pak chaukhatpa ngamde nupa nupi thongmanana suminnarabadi watta padaba imung ama oi haiba phongdokli. Mathangda thajadaba komda nga lei. Hairiba paurau asigi nungda yauriba samlapa wafamdi nga phaba kangbuna nga leiramloi khanduna hanna yengbidraba apikpa kom adubu yengbadadi yenglage khanduna isitlubada thajadana ngayam leirambasu yauribani. Taibang lonchatta hairagana hek yengbada khangdaba achamba manba mida nungdana yamna khangba haiba lausing leiba afaba mi mong hadana chamna leiba misu miyam laksida leiribani. Asigumba midabu thengnaba magun khanglaba matangda thajadaba komda nga lei haiba wafamsi hainei. Paurau asina miyamda pibiriba paujeldi mapal thongda uriba maongduda migi magun leppa yade haiba phongdokli. Iramdamgi leijaramliba mamal yamlaba paurau singasibu mamut tana nainaduna makhoigi nungda yauriba tanglaba wahan thok singasibu aikoina hingliba punsisida mafam matam chana sijinnarabadi lemjaningai oiraba khunai asigi matik chaba miyoi amamam oiba ngamgani. Matang asida Akasbani Imphal gi pau kangbuna leptana sandok chariba thoram iramdamgi paurung pautak taramanga suba tangkak loijare thoram asigi aiba masung puthokpa Thokchom Jogendrajit lanthok sakibasing Ngangom Kiran amasung Okram Umadini.